viewers aro moi laga channel subscribers khan, first te apna sob ke ekdam bhal morning salam janai di ase. Kutta pra tai niju pra kuri dia vomit kha nisna. Manu khan mohan bi tu kitia manu ke noha noha kotha kobo, etu noha kotha tu mohan niju pra khabole olabo. Etu nisna he tu moi pra previously uploaded video te thaka nisna Rakhi Sawant, kun tu India laga one of the celebrity ase, tai pra Nagaland manu khan ke discriminate kuri kena kotha koise. Etu laga bia kotha tu hoile, jua kali tai niju pra khai kena tai pra Naga manu khan ke apologize kurise. Etia moi pra koa Rakhi Sawant tai Dubai pra aha time te tai ke interview kurise. Interview kura time te tai ke hudise ki, "Apni etia tu India pongji jaise, kinaka feel kuri?" koina huda time te tai pra olta, "To moi India nahile kote aho thakise? Moi Nagaland te aho thakise, Nagaland te jabo thakise," koina tai olta jawab dise. To Rakhi Sawant tai pra Nagaland ke aro Naga manu khan ke discriminate kura nimite concern authorities khan pra tai laga opor te FIR kurise. Aro social media te bi Naga manu khan mohan sob pra tai tu hoile maaf mangibo lage, nohole kiba tu kuri dibo lage koi kena mohan sob pra social media te support kura nisna tai pra jua kali Naga manu khan ke tai pra galti hoise koi kena maaf manga. Aro Nagaland tu ekdam bhal jaga ase, moi najani kena koi dise de, maaf dibi de koi kena tai pra jua kali koise. To etia mohan sob pra tai pra kinaka apology mangise, etu video clip ke sai sabo. और एक नागालैंड की जो मैंने बात कही, so guys, मैं नागालैंड वालों से मैं माफ़ी चाहती हूँ कि गाइस, मेरा मतलब ये था कि भाई, मैं इंडिया की हूँ, इंडिया ही आऊँगी ना, आप समझ रहे हो? हाँ मैम। पाकिस्तान तो नहीं चली जाऊँगी ना, नेपाल तो नहीं चली जाऊँगी ना। उसके लिए नागालैंड तो इंडिया में ही है और मुझे नागालैंड बहुत पसंद है। एक दिन मैं नागालैंड के लड़के से ही शादी करूंगी। वहाँ पे सबसे ज्यादा मुझे प्यार नागालैंड वाले करते हैं। So viewers, etia mohan sob pra video clip te tai kinaka mohan ke maaf mangise, mohan sob pra huni thakibo. Tai pra koa tu hoile, "Nagaland is the part of India. Moi so sorry, Naga manu khan ke enaka hurt kuri dia nimite." Aro tai pra ekta koa tu hoile, shadi kura bi tu hoile Naga manu khan ke shadi kuribo ase de. Etu pra viewers khan majo te bachelors khan ase nai, chalo ready thakibi. Ki jane tai apna osor te achanak ahi kena bi propose kuribo pare de. Etu ready thakibi. Mohan sob pra etia janabole ekta good example use kuri thaki. Manu ke finger point nokuribi. Apni pra ekjon ke ekta point kura time te niju ke tinta pra point back kuri koi kena mohan sob etu ekta bhal example. Ekjon ekjon ke kotha bia nokobi, ekjon ekjon ke noha kotha nokobi, ekjon ekjon ke discriminate nokuribi koi kena mohan etu example cholai. So Rakhi ji, as a human being, we all make mistakes. But committing that same mistake again and again, it won't be counted as mistake, but it would be counted as choice. So as long as we live in this world, we should spread love rather than hatred. We should unite rather than divide. We should appreciate rather than discriminating each other. So Naga manu khan, mohan pra bi tu hoile etu example ekta nimite learn kuribo lage. Mohan laga chepa tu hoile ekta lion nisna ase. Lion tu mohan dhuri na rakhibo lage. Ketia etu lion tu chari dibo, etu lion pra kunuba ke hurt kuri dibole, kunuba tu morai dibole chance ase. Etu pra mohan laga tongue, mohan laga kotha tu hoile ketia mohan control nokuribo, it will hurt someone. So mohan laga tongue tu, mohan laga chepa tu, mohan laga mukh tu, mohan sob pra ekjon ekjon ke kotha bia nokobole, ekjon ekjon ke discriminate nokuribole, control kuri kena rakhibo lage koi kena aji laga video te Rakhi Sawant pra maaf manga apna khan sob ke janai di ase. Aro etu nishina situation opor te mohan ekta good example learn kuribo lage. Mohan andas te manu ke kotha nokobo lage, andas te discriminate nokuribo lage. As a human being, we all must try to make our world a better place to live. So thank you everyone for watching my video and see you on my next video.